porta a candela di petra. Pà fà una portacandela di petra ti ci voli un pizzateddu di vitrina, cartoni, una candela, uni pochi di pitriceddi, una pistola incodda è i tisori. Cù l'aiutu di un bichjeru, disegna è taglia un chjerchju di cartoni. Metti à paru cù i tisori. Metti a candela annantu à u chjerchju, sarà a basa di u portacandela. Incodda i petri à l'intornu di a candela par cumincià. Dopu, appiccicali uni annantu à l'altri, suitendu sempri u tornu di a candela. Sempri cù l'aiutu di un bichjeru, disegna è taglia un chjerchju di viltrina. Mettili incodda annantu à u cartoni, sottu à u portacandela è appiccicaci a viltrina. Rimetti a candela indrentu. È avà tocca à tè!